Nyob zoo rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob, nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg uas nyob rau saum Facebook yom. Hnub no ces kuv yuav coj peb ib tsoom phooj tsoom ywg nrog rau ib tsoom niam tsoom txiv, peb sawv daws mus saib kuv thaj qos vim rau qhov hais tias dej nyab tas ces kuv kuj tsis tau tuaj saib thiab, thaum dej nyab ntawd ces kuv kuj tsis tau tuaj saib thiab. Lub sij hawm no kuv tab tom tuaj txog rau ntawm luag teb na. Ces kuv qhia rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa nrog rau ib tsoom phooj tsoom ywg uas nyob rau saum Facebook hais tias dej loj kawg nkaus li thiab dej mas nyab dhau plaws kuv cov qos xws li qhov nej pom ntawm no ces nws yog cov nroj uas nyob rau pem luag teb na. Ces pem luag teb no ces peb tav ib zaj laj kab li no, tav ib zaj laj kab xov hlau na. Ces dej nyab dhau plaws li, xws li cov nej pom ntawm no ces yog nroj na, tiam sis nws lo av tag vim rau qhov tias dej muab nyab tag ces av kuj los khub tag rau cov nplooj no, tsis hais cov nplooj nroj los yog nplooj qos los kuj ib yam nkaus. Yog li ntawd, kuv yuav coj peb ib tsoom phooj ywg mus saib kuv cov qos vim rau qhov hais tias peb mus no, kuv coj peb mus na, mus rau tom no, mus rau tom ntug teb yom. Ces uas ob hnub uas dej nyab ntawd no ces kuv kuj tsis khoom thiab kuj tsis tau tuaj no li. Ces kuv kuj tsis tau muab thaij rau peb cov phooj ywg sawv daws saib hais tias xyoo no dej nyab li cas lawm, thiab kev ua noj ua haus nyob rau sab teb chaws no ho zoo li cas lawm. No ces kuv, xyoo no ces kuv cov qos no raug dej nyab ob zaug nkaus na. Xws li cov no ces dej nyab tag na, ces cov nplooj cia li tuag li no tag lawm. Cia li tuag tag, kuv ntseeg tias xyov puas tau qos khawb thiab xyoo no na. Zaum no yog zaum thib ob na, ces uas zaum tag los ces kuv kuj tuaj thaij me ntsis thiab kuj muab tso me ntsis rau saum Facebook rau peb sawv daws tau saib yom, tiam sis muaj ib txhia phooj ywg ces kuj pom, ib txhia ces kuj tsis tau pom. Ces uas ib zaug wb ib niam txiv tuaj luaj thiab tuaj tu ces kuv kuj muab tso rau peb sawv daws tau saib thiab. Zaum no thaum uas dej nyab ces kuv kuj tuaj tsis tau lawm, ces hnub no twb tau li ib as thiv tom qab na. Tau li ib as thiv tom qab ces li no na, lub ntsis ces nws cia li tuag thiab qhuav li no tas na yog. Thawj zaug ces dej nyab ces nws ncau ceg li no, nws tuag ib yam nkaus li no ces nws tuag na, tuag tas nws hlav ces hlav peb tug ceg plaub tug ceg. Ces zaum no nws rov qab tuag tag li no, tej lub ntsis no los kuj tuag tag. Txhua txhua lub ntsis mas nws yeej tuag, lub ntsis mos mos mas nws yeej tuag tag li na. Ces uas kuv qhov qos ces nws los li no, mus rau no tid yom, qhov no ces mus rau no tid ces kuv ntseeg tias ntawm no yog pem luag teb ces nram qab teb mas yeej yog tsis tshuav dab tsi li ntag na. Ces uas xyoo no mas tsis paub yog dab tsi xyoo thiab. Kuv cov nplej los kuj tsis tau sau li thiab ntag. Thaum ua nplej ces tshav kub kub ces tsis muaj dej ces nplej cia li tuag tag du lug lawm. Ces kuv sau tau li 10 pob xwb na, 10 pob xwb, 10 pob nplej yom, ces 10 hnab no na yom. Kuv sau tau 10 hnab xwb ces kuv cov qos los kuj raug dej nyab ob zaug nkaus thiab. Ces kuv hais tias tsis nyuaj siab los kuj muaj ntsis nyuaj siab thiab ces thaum dej nyab ntawd ces muaj ntsis nyuaj siab thiab ces tsis xav tuaj saib li ces kuv kuj tsis tuaj saib thiab. Ces hnub no kuv tsis ua dab tsi thiab ces kuv kuj lam tuaj saib tag nrho cov no. Xws li cov nej pom nplooj tseem ntsuab ntsuab no ces lub ntsis ces nws yeej yog qhuav qhawv li no na, qhuav tas. Ib lub lub ntsis nws twb qhuav li, Xws li qhov nej pom no ces nplooj dawb paug no ces puav leej yog av puab rau xwb na. Tej no ces dej los dhau plaws saum lub ntsis qos na ces av puab rau saud thiab ntag. Av puab rau saud lawm. Ces uas tag nrho cov no, cov uas nej pom dawb vog no ces puav leej yog dej kuav tas li, dej tsis kuav lawm, dej los nyab tas li ces txom nyem tiag tiag li nawb tsoom phooj ywg. Xyoo no tsis paub yog dab tsi xyoo thiab, mov los kuj tsis txaus noj. Tsis yog tsis txaus na, yog vim rau qhov hais tias ntuj tshav tshav ces nplej tuag tag sau tsis tau li. Hais txog ntawm cov qos uas hnub no kuv coj peb sawv daws tuaj saib ces dej nyab ob zaug nkaus. Zaum no zaum thib ob lawm tuag tas thiab na, ces uas kuv kuj tsis paub hais tias nws yuav tau sau los sis tsis tau sau, tiam sis li nyob li peb lub teb chaws no no ces yog lwm yam no ces dej nyab no mas nws haj tseem sau tau na, tiam sis yog qos ces yog dej nyab tas ces cov qos nyob rau hauv na lwj tas lawm, ces yuav sau tsis tau ces kuv ntseeg hais tias ntshe xyov puas muaj qos sau thiab na tsoom phooj ywg. Ces no na, tag nrho cov dawb paug puag pem no ces kuv tuaj pem no tuaj na. Kuv tuaj pem no, tag nrho cov dawb paug no ces puav leej yog kuv cov tag nrho na. Xyoo no mas tsis paub hais tias yuav muab dab tsi coj los tso rau lauj kaub lawm na. Ces uas hnub no kuv coj peb tsoom phooj ywg nrog rau kuv thiab peb mus saib kuv thaj qos yom. Tus uas saib los yeej meem saib, tsis yog hais tias kuv tsis ua na, kuv yeej ua ua nroj kawg nkaus li uas zaum tag los ces wb ib niam txiv dej nyab tag ces wb niam txiv kuj tuaj ua nroj ces kuv kuj muab thaij thaij tso rau saum Facebook rau peb sawv daws saib ces nej ib txhia phooj ywg hais tias, o, phooj ywg koj cov qos mas zoo kawg no, tiam sis kuv hais tias tsis zoo, dej twb nyab tag thiab lub sij hawm no nws twb hlav hlav li lawm ces yog nej ntsia ces nws yeej yog muaj ntsis zoo los mas, tiam sis tiag tiag mas tsis paub hauv nws puas muaj qos na. Ces uas hnub no rov qab nyab ib zaug, zaum tag los ces yog zaum ib, zaum no ces yog zaum ob, cov nplooj qos no mas dawb paug ib tsheej av na, nej ntsia no. Nej plhws li no ces cov av mus tag ces nplooj qos ntsuab ntsuab, tiam sis lub ntsis na lwj tag na. Kuv qhia rau ib tsoom phooj ywg sawv daws hais tias lub ntsis qos na yom, xws li qhov no na, lub ntsis qos na, cov no ces lwj tag nkig nkuav li na. Lwj tag na, vim rau qhov tias lub ntsis qos mos mos ces lub ntsis qos lwj tag. Mus rau no nrad, puag nram hauv no ces puav leej kuv cov na, tiam sis dej nyab tag du lug li saum toj zog no ces ua roob thiab siab zog ces tsis ua li cas ces nws kuj ntsuab ntsuab yom, xws li qhov nej pom ntsuab ntsuab saud ces nws yog cov uas dej tsis nyab na, ces cov dej nyab txij twg ces kuj uas daj tag txij ntawd ntag na. Cov uas puag pem no ces yog kuv tuaj pem no tuaj na, kuv tuaj pem tuaj na, kuv tuaj pem tsob ntoo dawb dawb uas siab siab rau pem ko, dej nyab txog ntua puag pem ko. Ces uas tag nrho cov uas dej nyab no ces yog kuv cov na, ces kuj tsis pom qab hais tias xyoo no ntshe yuav muab dab tsi coj los tso rau lauj kaub rau tsev neeg noj lauj. Ces kuv coj peb sawv daws mus no nrad na, ces kuv thaij peb sawv daws nrog kuv es peb mus saib os, hais tias cov qos xyoo no ces txom nyem kawg nkaus li na kuv na. tsis paub piav li na. Xyoo no yog 2019, hnub no yog hnub 26 lub 9 hlis xyoo 2019 yom. Hnub 26 na, lub 9 hlis xyoo 2019. Ces uas kuv tuaj saib cov qos no, qos mas siab kawg nkaus li qos. Kuv txij nkaus qos ntag na, xyuv no na, qos txij nkaus kuv ntag na, tiam sis uas qos puas tsuaj tag du lug tej no ces nplooj qos ces yog av nkaus xwb. Kuv ploog cov av no ces, yus, kuv los av tas li, ib yam nkaus li os tus twm uas mus da av ntag na. Lub sij hawm no na, kuv los av tas li. Tsis tas li, tim no nws tseem qaug ib xyuv thiab xwb yom. Ces kuv coj peb sawv daws mus saib xyuv no mas ntshe tsis tau khawb hlo li lauj. No qaug tas. Cov tsis qaug ces nws siab li no na. Xyuv no ces nej ntsia no, nej saib na, cov tsis qaug ces yog siab txij li no, cov qaug ces nyob tas hauv no na, nrog nim no uas khaub tej nyob hauv no. Tsis pom qab nrhiav noj li lub xyoo no na, qaug tas ib plag ntau ntau ntawm no. Xws li qhov nej pom no ces puav leej qaug tas du lug na, qaug tas na, qaug tas du lug, tag nrho cov dawb no mus rau pem tsob ntoo kuv hais dawb dawb pem no ces puav leej mas dej nyab tas na. Ces uas kuv coj peb tsoom phooj ywg sawv daws tuaj txog ntawm no xwb ces peb sib ntsib dua lwm lub sij hawm na, sib ntsib dua.